Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye lero loweruka mulungu wachisanu ndi chimodzi 6 munyengo ya pachaka pa 22 February 2025. Lero ndi tsiku lokondwerera mpando wa Petro woyera. Lero ndi chaka chokondwerera udindo umene Ambuye Yesu adapatsa Petro woyera kuti ayang'anire mpingo wake. Mawu athu oyamba lero lino akuchokera mkalata yoyamba ya Petro woyera mutu 5 ndime ya 1 mpaka 4. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Angelina Banda kuchokera ku Mpando Church, Limbi Cathedral mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amthenga wabwino akuchokera pa uthenga wabwino monga adalembera Marko woyera mutu 16 ndime ya 13 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father MAXWELL KUBALASA kuchokera ku Christ the King Nambuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Petro. Tsopano ndili nawo mawu akulu a mpingo amene ali pakati panu. Ine mkulu nzawo. Ndinenso mboni ya zowawa za Khristu. Ndipo ndikuyembekeza kudzalandira nawo ulemerero umene udzaoneke. Mawu angawo ndi awa: wetani gulu la nkhosa za Mulungu zimene zili m'manja mwanu. Muziyang'anire ngati kuti wina akuchita kukumirizani, koma mofuna nokha, monga momwe afunira Mulungu. Musagwire ntchito yanuyi potsatira phindu lochititsa manyazi, koma ndi mtima ofunitsitsa kutumikira. Musakhale ngati mfumu odzikuza potsogolera anthu amene muyenera kuwayang'anira, koma onetsani chitsanzo chabwino kwa nkhosazo. Ndipo pamene m'busa wamkulu adzaonekera, mudzalandira mphotho yofota ya ulemerero. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adafika ku madera aku Kesareya Filipi. Adafunsa ophunzira ake kuti, kodi anthu amati mwana wa munthune ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane Mbatizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adawafunsa kuti, nanga inuyo mati ndine yani? Simoni Petro adayankha kuti, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Yesu adamuwuza kuti, ndiwe wodala Simoni mwana wa Yona, pakuti si munthu wakuwululira zimenezi ayi, koma ndi Atate anga kumwamba. Ndipo ine ndikuti, ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamanga mpingo wanga, ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzaugonjetsa. Ndidzakupatsa makiyi a ufumu wakumwamba,
kotero kuti zimene ungamange pansi pano zidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo zimene udzamasule pansi pano zidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, lero tupanga chaka cha mpando wa Petro era, udindo umene Petro era adapatsidwa. Chaka ichi zaka za 4th century chinali chikondweredwa ndithu ku Rome. Petro adakalalika poyamba ku Antioch, ndipo anadzachoka ku Antioch anapita nukakhazika ku Rome ngati bishop poyamba wa ku Rome. Ndiye kuchokera pa mawu a Uthenga Wabwino umene tawerengawo, ife akatolika timakhulupirira kuti Ambuye Yesu adampatsa udindo waukulu Petro, thanthwe pamene Yesuyo adzamangapo mpingo wake. Ndipo Petro adali munthu. Ena amanena kuti mukhulupirira bwanji kuti mtsogoleri amene akutsogolera mu mpingo ndi munthu yoneso ndofoka. Inde nzoona tikudziwa Petro zofoka zake, amagona pamene Ambuye Yesu amazunzika munda muja mwa Getsemani. Komanso timadziwa kuti Petro adamukana Ambuye Yesu katatu samudziwa. Ndiye muja Petro amene Ambuye Yesu akamba za imfa yake kuti akazunzika ku Yerusalemu, adamukokera pambali kunena kuti sachitike zimenezo. Ambuye Yesu nkumunena kuti choka yapa Satana, maganizo akowa ngolakwika. Ndiye muja ndithu shuwi naye. Mulungu adamusankha Petro nkufoka kwake kuti akhale maziko a mpingo wake. Ncholinga chonena kuti azidalira mphamvu za Mulungu, Mzimu Woyera azimutsogolera numachita zinthu zolongosoka. Petro mpando wake, udindo wake, adasira Linus adasira Clement. Kenaka zinapita choncho kupita choncho pa mpando umene wa Petro erawo lero lino ndi Pope Francis. Ose mapapa amakhala zofoka zawo ngati wanthu, koma akamalankhula pa mpando wawo wachifumu timakhulupirira amatetezedwa ndi Mzimu Woyera, amatsogolera. Mwina zingativute kumvetsa anthu ena, komano timakhulupirira kuti mawu a m'Baibulo ndi mawu genuine, mawu a Mulungu. Kodi Mulungu anatenga cholembera nkumalemba? Ayi. Adalemba ndani? Adalemba ndi anthu. Anthu amene adalembawo anali woyera? Ayi, sadali woyera. Koma zimene amalembazo nzoyera, nzoyera. Chifukwa chake nchani? Amatsogozedwa ndi Mzimu Woyera, ndi amene amatsogolera. Ngakhale wanali ochimwa, zolemba zawo zimene adalemba motsogozedwa ndi Mzimu Woyera zidali zoyera. Papa ndi munthu oti amachimwa nayenso, amasweka kuti azilapa, auswekanso chipulumutso, koma pa nthawi imene akugwira ntchito yake yochiphunzitsa chiphunzitso cha mpingo komanso kuphunzitsa chikhalidwe, iyeyo amatetezedwa ndi Mzimu Woyera,
ndipo timakhulupirira kuti Mzimu Woyera sangamulakwitse Papa pa udindo wake. Ndi chikhulupiriro chimene tili nacho, ndipo tisagwedezeke ndi zimene anthu ena amanena. Ndi bwino kumafukula kuona kuti kodi chikhulupiriro chathuchi chikuchokera pati ndipo chikutanthauzanji. Nthawi zina zake anthu amene sazimvetsa amatha kubwera ndi mphamvu nkumatigonjetsa ifeyo, pamene mu mpingomu zilipo zinthu zolembedwa bwinobwino, zotsimikizika, zofotokozeka bwinobwino, zoti zingati kutithandiza kuzimvetsetsa. Tikuona Petro yemweyo mawu athu oyamba awauza atsogoleri ena kunena kuti ine mkulu mnzanu ndikupatsani malangizo yawa, agwire ntchito modzipereka ndi mtima wonse, komanso modzichepetsa, asachititse manyazi mwini nkhosa. Mwini nkhosa ndi ndani? Mwini nkhosa ndi Ambuye Yesu. Ndipo udindo Papa amazindikira kuti nkhosa zimene akuziweta si zake ayi. Nkhosazo mwini wake ndi Ambuye Yesu, ndipo akuyenera kukhala ndi udindo wozisamalira bwino nkhosazo, kuti pobwera mwini wake m'busa adzapeze nkhosa zili ndi chisamaliro chabwino. Tipemphe kwa Mulungu kuti azimutsogolera Papa, azimpatsa zaulere zimene akuzisowa, kuti atsogolere bwino mpingo wa Khristu. Yesu pofunafuna umodzi wa mpingo adayika udindo wa Petro, kunena kuti akhale chizindikiro cha umodzi. Tipemphe mukhale umodzi mu mpingo mwathu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.